Alé Maurice, alé Maurice, qui est plus fort, évidemment, c'est l'île Maurice. On va gagner, on va remporter toutes les médailles du monde. Du monde ou bien du monde, du monde, du monde, du monde. De l'océan Indien. Toutes les médailles, hein ? De l'océan Indien. Allez, toutes les médailles de l'océan Indien, on va gagner alors. Voilà, voilà, voilà. Et il paraît que toi, tu parles combien de langues ? Moi, je parle une vingtaine de langues correctement. Attendez, je te montre quelque chose, hein. Ah, tu vas montrer, et ça montre à moi une affaire. Li mont kékshoz. Hein, li mont amoin kékshoz. Non, mé alé Maurice, manz ali. Manz ali. Manz ali. Manz ali. Manz ali. Ou la vi, li koné gingn koz Maurice, hein. Ah, moin, kan mi vien La Rényon la, ou koné ki mi manz la, mi manz tomat arbis, rougay moin a la mori. Tomat arbis ? Tomat arbis, rougay moin a la mori. Ah, mé sa mèm, mèm, rougay la mori èk tomat arbis. Oui, oui. Les manchons coco qui parlent 20 langues. Venez regarder. Ah, ouais, ouais, non, li mank, ou lanons ke banna la fé, li. Eh, voilà, tu es médiatisé, toi, alors ? Reconnu mondialement. Ah bon ? Mondialement, mondialement. Mais quelle langue tu parles ? Allemand, italien, espagnol, japonais, grec, l'anglais, la russe, Espagnol ? Espagnol, toutes les langues qu'on a du monde, je parle. Normal, de toutes les langues, toutes les langues. Ah bon ? Tu vois là, regarde. Hein. C'est ça qu'il faut, il faut, le marchand de coco qui parle 20 langues. Ouais, c'est ça qu'il faut qu'il mette sur le YouTube. Mais bon, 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 on fait de la pub pour toi alors. Mohamed, ouais, fais la pub pour moi là. Et je voudrais que mon photo sera publiée entier le monde. D'accord. Sur Kanal Austral, c'est bon ? Non, c'est Kanal Austral, c'est bien. C'est bien sur Kanal Austral ? Oui. Ok, bah, tu seras sur Kanal Austral à partir de la semaine prochaine alors. Semaine prochaine. Super alors. Ok. Super alors. Merci beaucoup. Et quelle langue vous voulez que je parle exactement là ? Quelle langue il peut parler ? Toutes les langues, il parle, lui. Tous les langues. Ce que vous voulez. Il improvise. Eh, buongiorno, buongiorno. Ça, c'est italien, buongiorno. Come state? Bene, succo di cocco, benissimo. Meglio succo del mondo, et en japonais, ohayo gozaimasu, konnichiwa, genki desu ka, onomimono wa ikaga desu ka, nannichi imasu ka, sa japonais. Et en polonais, buczka, dawa, dobre kokos, ogród piękny, jak się masz, bardzo dobrze. Hey, jak się masz, Michael Jackson, coupe ça. Ouais, et chose. Et en Russie, buczka kus, kushnika kus, sad krasivi sad, отлично, как тебя зовут, меня зовут Mohamed. Et en tchèque, na shredano, tchèque, en tchèque, on dit goodbye, na shredano, et dobré kokos en tchèque. Et après, qu'est-ce qu'on dit encore là ? Ah bon, ok. Après, en chinois, ouais, en chinois, on dit chose. En chinois, on dit ni hao. Avec l'accent, avec l'accent. Ouais, ni hao, ya za hao. Chala iga, chala iga, ya za. Kung yan meli, kung yan piang leong. Bravo. Et t'as vu, il a appris à vendre son coco en 20 langues. Ah ben, c'est super. Hein ? En fait, c'est seulement vendre coco. Eh ben, comme quoi, oui, mé vann koko, maîtrise les autres langues par le biais du coco, mais c'est juste super, quoi. Ben voilà. C'est génial. Bravo, Mohamed. Bon, ben, à bientôt sur Kanal Austral, alors. Inch'Allah, je voudrais que mon nom sera célèbre dans le monde entier. D'accord. Ben, c'est ça que je voudrais. Déjà, Kanal Austral sera célèbre via Kanal Austral, d'accord ? D'accord, allez. Ok, merci beaucoup. Au revoir. Allez. Bye bye, ciao.